Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз абрифинг аҟны иҳәеит Москватәи аиԥыларақәа рымҩаԥысшьатәы. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы иҟаз амш цәгьақәа рыҟьаԥ-ҟьаԥқәа аԥырхуеит анхамҩа ҷыдақәа русзуҩцәа. «Кавказ ҳзеиԥш ҩны» апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи аделегациа аҭааит Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини русутә еиԥылара алҵшәақәа ртәы иҳәеит иахьа Рауль Ҳаџьымба ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз абрифинг аҟны. Атәыла ахада иазгәеиҭеит, иааидкылан аицәажәарақәа алҵшәа бзиа шрымаз. Аиԥылараҿ ҳазлацәажәоз атемақәа маҷмызт, аха аԥыжәара рыман аекономикатә зҵаарақәа, иҳәеит атәыла ахада. Аекономика аҿиара, аиртәы ӷәӷәаза ашьақәыргылара, аихамҩа ашьақәыргыларазы Аԥсны иақәу ауалашәара, Урыстәыла атәылауаҩра Аԥсны атәылауаа рыҭара азҵаара уҳәа ирацәан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини русутә еиԥылараҿы иззааҭгылаз азҵаарақәа. Аиԥылараҿы ҳазлацәажәоз Аԥсны азы хра злоу азҵаарақәа ракәын, урҭ зегьы ишахәҭоу ахаҵгылареи адгылареи роура алҵшәа бзиақәа ҟалоит, иҳәеит ажурналистцәа рзы имҩаԥгаз абрифинг аҿы Рауль Ҳаџьымба. Зегь раԥхьаӡа инаргылан ихадароу азҵаарақәа ҳәа уалаԥшуазар, абри акредит ашәахтә ашықәс ҿыц ҳанҭала нахыс абас ишыҟоу иаанхар, 200 миллионк инареиҳаны шәатәыс иҳауеит. Уигьы ҳара ҳабӷоуп изқәыӷәӷәо, ҳажәлар роуп изқәыӷәӷәо. Убри ҟамларц азыҳәан иахьынӡалшо абарҭ аицәажәарақәа мҩаԥганы, ахыԥхьаӡара рмаҷны ҳзықәныҟәозар ҳәа ҳгәы иҭоуп. Иаанхо аԥара уахь ирымҭакәан ҳара ҳбиуџьет аҟны иаҳзаанхар, агәра згоит, уи ҳара ҳзыҳәан илҵшәа бзиахоит. Атәыла ахада иҳәеит, аиԥылараҿы ишазааҭгылаз Урыстәылатәи аҳәынҭқарра Аԥсны ауааԥсыра рулафахәы рызшәаразы иҟанаҵоз ацхыраара сынтәа ишхыркәшахо, иааиуа ашықәс азы ацхыраара аҟаҵаразы ацәажәарақәа шымҩаԥырго, мап ҳцәыркыр, ҳҳәынҭқарра абиуџьет иақәыӷәӷәоит, убри аан ауааԥсыра рулафахәы иагымхароуп, иҳәеит атәыла ахада. По предыдущим документам, которые были ранее подписаны за прошлые годы, там речь шла практически как о вливаниях единовременных. И эти вливания были направлены на повышение заработной платы на том уровне, какой он есть сегодня у нас. И если не принять соответствующих решений по продолжению этих работ, то вся нагрузка ляжет на абхазский бюджет. Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини русутә еиԥылараҿы иззааҭгылаз азҵаарақәа ируакын Урыстәыла атәылауаҩра Аԥсны ауааԥсыра рыҭара аус ацҵара. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аицәажәарақәа шцо ари азҵаара аӡбаразы. Меня заверили в том, что этот вопрос будет вынесен на обсуждение. И я, насколько помню, эта тема прерогатива МИДа Российской Федерации. Атәыла ахада абрифинг аҿы иҳәеит, аихамҩа иадҳәалан Аԥсны Урыстәыла аганахьала иақәу ауал шырацәоу. Предстоит там, конечно, достаточно ещё много работ по железной дороге. Но прежде чем что-то начать, нужно хотя бы завершить выплату того долга, который висит перед нами. Мы часто говорим о том, что у нас 2 миллиарда железнодорожного кредита. Нет, ребята, не 2 миллиарда. У нас мы-то платим и проценты, и проценты, и всё остальное, которое даёт нам, ну, определённым образом совершенно другую цифру. И это всё нагрузка на наш бюджет. Я говорил уже как-то, порядка почти 900 миллионов за эти 2 года выплачено и по банковскому кредиту, и по железнодорожному кредиту, и в части, касающейся наших внутренних долгов. Иара убасгьы Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини реиԥылараҿы иазааҭгылан афымца лашара азҵаарагьы. Рауль Ҳаџьымбеи иҳәеит, афымца зхы иазырхәо рхыԥхьаӡара есышықәса ишацло, аха убри аан рхы иадырхәаз афымца лашаразы аԥара шырымшәо. Действительно, ситуация крайне острая. Мне уже сегодня пришли документы из Черноморэнерго. Уровень потребления электроэнергии у нас с каждым годом повышается. И чтобы ни для кого не было секретом, на плотине опять у нас складывается ситуация с уровнем воды достаточно тяжёлая. Мы не умеем рационально использовать и при этом не хотим платить за эту электроэнергию. И нам следует понять, что завтра, когда встанет вопрос о остановке Ингургеса для проведения соответствующих работ по этим водоводам, а он встанет, нам надо будет думать, как и каким образом, по каким тарифам получать электроэнергию из той же Российской Федерации. Абрифинг аҟны ажурналистцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликаҿы ишьақәгылаз ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа инамаданы, аҩныҵҟа аполитикатә еиҿагыларақәа рылҵразы ихымԥадатәу амҩақәа рыԥшаара хықәкыс иҟаҵаны, иара убасгьы аҳәынҭқарраҿы аҭышәынтәалареи аконституциа аиқәырхареи рзы Аԥсны Жәлар Реизара ақәҵара аднакылеит. Актәи атәыла аполитикатә мчрақәа зегь рышҟа ааԥхьара ҟаҵоуп аполитикатә ҽынкылара аадырԥшырц, ӷәӷәала иқәныҟәаларц Аԥсны амч змоу азакәанԥҵара, аконституциа аҳәаақәа ирҭымсырц. Аҩбатәи, Аԥсны Жәлар Реизара ацхыраарала иаарласны иалагатәуп атәыла анапхгареи аполитикатә еиҿкаарақәеи раԥхьагылаҩцәеи дареи рыбжьара аполитикатә консультациақәа рымҩаԥгара. Ахԥатәи, Аԥсны Жәлар Реизара напы анаркуеит ихымԥадатәиу аконституциатә ԥсахрақәа ралагалара. Уи иалнаршароуп аҳәынҭқарра аполитикатә система аҭышәынтәалара арӷәӷәара. Рауль Ҳаџьымба идҵаҟаҵарала Аԥсны Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩыс дҟаҵоуп Наала Аҩӡԥҳа. Лара иазгәалҭеит аҳәынҭқарра ахада азҵаарақәа зегьы рҭак аҟаҵаразы дшаарту. Аԥсны Ахада есымша даартуп ауаажәларреи аинформациатә хархәагақәеи рҿаԥхьа. Иара хықәкыс имоуп ауаажәларреи аинформациатә усзуҩцәеи рҟынӡа иҵабыргу аинформациа рызнагара. Сара атәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ лаҳасабала ари аус адгылара асҭоит. Аԥсны аекономикеи Урыстәыла аенергетикеи рминистррақәа Урыстәыла Ахада иусбарҭа иҟанаҵаз адгыларала иааиуа ашықәсазы аԥса ахымшәааӡакәа ареспубликахь иаарго анефть аалыҵқәа рхыԥхьаӡара шьақәдыргылеит. Уи азы апкаанҵа рнапы анырҵеит аекономика министр Адгәыр Арӡынбеи Урыстәыла аенергетика министр ихаҭыԥуаҩ Кирилл Молодцеви. Адгәыр Арӡынба иҳәеит, ареспубликахь иаарго анефть аалыҵқәа рхыԥхьаӡара сынтәагьы ишышьҭырххьаз. Аԥса зхырымшәаауа аалыҵқәа ирхыԥхьаӡалоуп анефть битум. Иара рацәаны ареспубликаҿы рхы иадырхәеит амҩадуқәа рыҟаҵараан. Аминистр иажәақәа рыла, аԥса ахымшәааӡакәа арахь иаарго абылтәы иабзоураны ареспублика иахашәалоит 200 миллион мааҭ инарыцны. Аминистр хаз ҷыдала иазгәеиҭеит, Урыстәыла аганахьала иҳамоу адгылара иабзоураны Аԥсны абылтәы ахә акыр ишеиҵоу Урыстәыла аасҭа. Аԥсни Урыстәылеи рыдәныҟатәи аусқәа рминистрцәа Даур Ақаҩбеи Сергеи Лаврови реиԥылараан ирзааҭгылан ҩганктәи аконсультациақәа рымҩаԥгара азҵаарақәа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны, Москва имҩаԥгаз аиԥыларақәа рыҟны аԥсуа делегациа анапхгара азиуан адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Олег Аршба. Урыстәылатәи аделегациа иахьаԥшым аҳәынҭқаррақәа рхеилак адәныҟа аполитикатә усбарҭа аԥшьбатәи адепартамент аиҳабы Алексеи Павловски. Иаарту ҟазшьа змаз аконсультациақәа ирылахәын убасгьы аҟәшақәа рхаҭарнакцәа. Ирылацәажәон адәныҟатәи аполитика азҵаарақәа рзы аминистррақәа русеицура ахырхарҭақәа. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы ареспубликаҿы аҳауа акыр аҽеиҭанакит. Иасуан аԥша, илеиуан ақәабаа-сабаа. Урҭ ирыхҟьаны машәыр ҳәа акгьы ҟамлеит, аха аԥхасҭа рыҭоуп афымца анхамҩеи аӡаканали. Уажәы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Атема инарҭбаан Альбина Жьиԥҳа ланҵамҭаҿ. Аҟәатәи афымца еихшарҭатә усбарҭа аҷаԥшьарҭатә ҟәшаҿы аҭел ҿааихак амам. Лашарада иҟоу ҳҭнықалақь ауааԥсыра аҭел иасуеит, адырра ҟарҵоит афымца лашара шрымам азы. Арҭ амшқәа рзы араҟа аус руеит аусбарҭа афымца усзуҩцәа зегьы. Амш цәгьан, ақалақьтә фымцатә нхамҩа аԥхасҭа ӷәӷәа аиуит, ашьаҟақәа каҳаит, ацәаҳәақәа ахьыԥҵәаз аҭыԥқәагьы маҷым. Аҟәатәи афымца еихшарҭатә усбарҭа аиҳабы Ҭемыр Џьынџьолиа иажәақәа рыла, атрансформаторқәагьы аԥхасҭа рыҭан, афымца аусзуҩцәа раԥхьа иргылан урҭ реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа нап дыркит. Иахьазы ихадоу зегь ҟаҵоуп, иаанхаз аҩнаҭақәа рахь афымца неиртә еиԥш ацәаҳәақәа рыҟаҵара ауп. Ҭемыр Џьынџьолиа иазгәеиҭеит, иахьа аремонттә усурақәа зегьы хдыркәшартә еиԥш аҭагылазаашьа шрымам, ҩнаҭақәак фымцада иаанхар алшоит. Ауааԥсыра ирзацыз ауадаҩрақәа иреиуоуп аӡы аҟамзаара. Ақалақь аҿы аӡы рымам аҳабла ҿыци ажәытә ҳабла Кьылашәыреи Дурбазеи уҳәа рынхацәа. Аӡыканал аусбарҭа анџьныр хада Мираб Анқәаб иажәақәа рыла, анасос СОС станциақәа русура афымца лашара аҟамзаара иахьадҳәалоу аҟнытә ауааԥсыра ӡыла ирзеиқәыршәом. Иахьазы русура аанкылоуп ахԥатәи, аԥшьбатәи анасос станциақәа. Вторая насосная иҳамоу Учхоза ааигәара иҟоуп. Уи асабша иахьӡан иҟаҳҵеит, нас аӡы ауҳажьит агород ашҟа. Абри Чеџьорта уа иҟан, нас иацшьымҭаноуп уа акабель анԥжәа. Убри даара акыр аамҭа иашьҭан, ирбомызт, иахьа ирбеит. Ирбан, абыржәы иаҿуп акабельщикцәа, абыржәы, вот-вот абыржәы иалгараны иҟоуп, нас анасосная иауҳажьуан. Кьалашәыргьы абыржәы, Акьалашәыр уа апорақәа каҳаит, аҵлақәа каҳаит, егьит, нас уаагьы Гәылрыԥшь араион аелектросеть, урҭ уа иаҿуп. Урҭгьы бжә-сааҭк, ҩ-сааҭк рыла иалгараны иҟоуп. Урҭ ианалгалак аамышьҭахь алашара ҳаур ҳаргьы аанкылашьа ҳауӡом, иаразнакала идәықәҳҵоит анасосқәа. Амш цәгьа иара убас аԥхасҭа анаҭеит аҩнеихагылақәа рхыбқәагьы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иажәақәа рыла, ауааԥсыра заанаҵы амш цәгьа шыҟалоз азы адырра рырҭеит, ргәы рҽанызарц, амҩа хара иқәымларц. Асабшаҽны иҟаз амш цәгьа анацхыраара иаҳәеит 12-ҩык, урҭ зегь рахь идәықәҵан амашьынақәа, иҟоуп аҩнқәа аӡы ахьыҩналаз, амашьынақәа аҵлақәа рымахәқәа ахьрықәҳаз. Ақалақь ахадарагьы ҳаргьы ҳаицны зехьынџьара иахьауаз аус еицаауеит, атехникала ҳаицхырааит, аҩнқәа иахьа ахыб ахьахныҳәазуа, хаз аус адулатәын. Ну, ажәакала, иҳалшоз ала, ирласны аамҭа амгакәа иахьынӡаҳалшоз зегьы ацхыраарзаауеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа адырра ҟарҵоит иааиуа амшқәа рзгьы аҵаа ӷәӷәақәа ишырзыԥшу. Амашьына рныҟәцаҩцәа рахь аҳәара ҟарҵоит ргәы рҽанызарц. Альбина Жьеԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Еицырдыруа аурыс композитор Сергеи Прокофиев диижьҭеи 125 шықәса аҵра иазкыз Санкт-Петербургтәи афорум иалахәын Аԥснытәи аделегациа. Уи напхгара азылон акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхеи рыхьчаразы аминистр Эльвира Арсалеиԥҳа. Иахьа аминистри аделегациа иалахәыз ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵеит. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лошәриа. Апресс-конференциа аартуа акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхахьчареи рзы аминистр Эльвира Арсалиа илҳәеит Санкт-Петербург лыҟазаара иалагӡаны ишымҩаԥылгаз аиԥыларақәа жәпакы. Урҭ зегьы цхыраагӡа дууп ҳтәыла акультуратә ԥсҭазаара ашьҭыхреи уи амҽхак арҭбаареи рҿы. Аиԥыларақәеи аиҿцәажәарақәеи рнаҩсгьы анапаҵаҩ ҩ-ганктәи аусеицура ҳәа ақәызҵо ашәҟәы Аԥсни Урыстәылеи ркультурақәа рминистрцәа Эльвира Арсалиеи Владимир Мединскии, Урыстәылатәи Афедерациа акультура аминистрреи Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхахьчаразы аминистрреи рыбжьара 2017 шықәса рзтәи аусеицура аплан рнапы аҵарҩит. Взаимодействие развивается положительно, потому что для того, чтобы подписать сейчас вот программу и план мероприятия, мы полгода работаем, мы переписываемся, мы понимаем, какие запросы существуют там для зрителя, что нам вывести, что будет там интересно и что нам сюда привезти. Я, как уже сказала, взаимодействие по части наследия идёт очень активно, департаменты уже напрямую друг с другом работают, и в этом плане есть большая польза. Есть план, есть программа, но необходима инициатива. Необходима. Необходима инициатива деятелей культуры, учреждений культуры. Очень важно, чтобы, ссылаясь на вот эти программы, планы мероприятий, соглашения, были инициативы. Иара убасгьы анапаҵаҩ ҩ-ганк рыбжьара 2017–2019 шықәса рзтәи аусеицураз иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа рсиа. Арҭ аиқәшаҳаҭрақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны анапаҵаҩцәа рхахьы аҭакԥхықәра ргеит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара еиуеиԥшым амузыкатәи атеатртәи проектқәа рырҿиареи рымҩаԥгареи ацхыраара шарҭало азы. Аԥснытәи аурыс драматә театр аиҳабы Ираклиа Хынтба иажәақәа рыла, ари афорум аҩныҵҟа имҩаԥгаз аиԥыларақәа руак аҿы лымкаала ирзааҭгылан атеатрқәа рызҵаара, иалацәажәан актиорцәа разыҟаҵаратә ҩаӡара ашьҭыхра атәгьы. Конечно, много вопросов, связанных с подготовкой артистов, работников театра в нынешних условиях, потому что, к сожалению, падает уровень общий тех, кто выпускается из театральных вузов, имеется в виду культуры, уровень эрудиции, подготовки, может быть, какие-то элементы, между прочим, ну, выучки актёрской, профессиональной присутствуют, но в целом есть вот задача наполнения в большей степени таким широким образованием вот тех, кто выпускается из театральных вузов. Но главное, что на этом форуме, мне кажется, было для меня полезным, Это встречи с деятелями культуры России, с театральными деятелями, с руководителями театров и, главное, с театральными менеджерами. Ажурналистцәа ирҭиз азҵаара аҭак ҟаҵо Ельвира Арсалиа дрылацәажәеит ԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа. Урҭ иреиуоуп аԥсуа сахьаҭыхҩы Александр Шервашиӡе-Чачба ииубилеи азгәаҭара. Убри инамадан иҟалап иусумҭақәа ахьыҵәаху Санкт-Петербургтәи амузеиқәа руак аҿы имҩаԥгахар иара иҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа аартра. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп аԥсуа кино арҿиаразы арежиссиорцәа қәыԥшцәа русумҭақәа рфестиваль аиҿкаара. В рамках форума было очень много разных событий, ведь форум — это не только деловые площадки, это лучшие события в течение года, которые проходят. В этом году темой форума были сразу несколько. Это юбилей Прокофьева, это и 25-летие образования Содружества независимых государств. Будущий форум будет посвящён экологии. В России завершился год кино, и рассказывали как раз о кинематографе, о том, насколько нужны кинотеатры, даже в самых отдалённых регионах они нужны. И, в общем, разные такие вот интересные проекты, задачи, планы. Убри аан акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхақәа рыхьчареи рзы аминистр иазгәалҭеит ауадаҩрақәа шцәырырго Аԥсны ҳаамҭа иақәшәо акинотеатрқәа ахьыҟам. Уи иахҟьаны Фазиль Искандер иҩымҭала иҭыху афильм «Софичка» макьана араҟа рбара ауӡом. Убри аан Ельвира Арсалиа илҳәеит, ишауа абжьыцқьа азыӡырҩра алзыршо ҷыдалатәи атехника аҳәаанырцәынтә қьырала аагара, аха уи нас игатәуп иргьежьны, иара имаҷымкәа ахарџь ацуп. Апресс-конференциа ахыркәшо иазгәаҭан излацәажәаз азҵаарақәа зегьы ҳкультура ашьҭыхраҿы ихымԥадатәқәоу ишреиуоу. Убри аҟынтә урҭ рыӡбара амҩақәа рыԥшаара лассы напы шарктәу. Елана Лашәриа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы «Кавказ ҳзеиԥшыҩны» апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи аделегациа иаҭааит Ҟарчы-Черкесктәи Ареспублика. Аиԥыларақәа шымҩаԥысыз Милана Адлеиԥҳа ланҵамҭаҿ. Аҵарауаҩ Давид Асаниа напхгара зиҭо апроект «Кавказ ҳзеиԥшыҩны» аҳәаақәа ирҭагӡаны ноиабр мза 26 инаркны декабр 2-нӡа Аԥснытәи аделегациа аԥхьа рыманы ҳаиашьаратә республика Ҟарачы-Черкесск ашҟа. Мчыбжьык иалагӡаны аԥсуаа аҭаан ирбеит абаза қыҭақәа, ирыҿцәажәеит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Еилыркаауан абазеи аԥсуааи рҵасқәа, рқьабзқәа еиԥшымзаарас ирымоу. Анаҩс Аԥснытәи аделегациа идикылеит Абаза араион администрациа аиҳабы Мухаџьыр Ниров. Уаҟа имҩаԥысыз аиԥылараҿы Давид Асаниа Нарҭбан дазааҭгылеит ҳаиашьаратә республикақәеи ҳареи ҳаимадара арӷәӷәаразы ишеиҿкаалатәу еиуеиԥшым апроектқәа. «Кавказ ҳара ҳзеиԥшыҩны» ҳәа хьӡыс измоу апроект са сызхагылоу, ари нахыс 2017 шықәса инаркны ишаиуа аҳәынҭқарратә цхыраара. Ари аҭакԥхықәра, ахәдақәҵара иаҳнаҭо рацәоуп. Иҟоуп агәаанагарақәа, абаза бызшәеи абаза культуреи рымшқәа ҳәа иаҳраҳазарныс. Абаза араион администрациа аиҳабы Аԥснытәи аделегациа алахәылацәа иазгәарҭеит абазеи аԥсуааи рхылҵшьҭрақәа шьаҭак шрымоу, иара аҭоурых аҭҵаара аҿар шадыԥхьалатәу, иаҳхамышҭыроуп ҳмилаҭқәа зхылҿиааз аҭоурых. Аиԥылараҿ Мухаџьыр Ниров Аԥсны Ахада инапынҵала ианашьан араӡын ԥсарқәа. Черкессктәи нхара ҳәа Аԥсныҟа иааз абаза арԥыс Аҳмед Ашкацау Пицунда ахатә усҭкылара инапы алакуп. Наряду со многими проектами в Абхазии есть ещё один проект, который мы организовали, организовал мой отец. Самая основная цель проекта — улучшить обороноспособность Республики Абхазия. Мы планируем закупить четыре пилотажных самолётов спортивных, чтобы они участвовали в международных соревнованиях на мировом уровне и представляли Республику Абхазию по всему миру. Иазгәаҭатәуп Аԥснытәи аделегациа Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика ахь рцара шалыршахаз Аԥсны Ахадеи ихаҭыԥуаҩи акурорти атуризми рминистр иҟарҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны. Милана Адлеиԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ҳаугәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, амчыбжь аҩнуҵҟа Аԥсны иахьаҵанакуа анырра анаҭоит аҩадамра ҭашәарантәи иааиуа арктикатәи ихьшәашәо аҳауа еилазаара. Уи иахҟьаны амчыбжь алагамҭеи аҽеишамҭеи аԥсҭҳәақәа хылоит, зны-зынла асы леиуеит, анаҩс ақәабаа-сабаа. Уаҵәы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аҳауа ԥхара ҽынла 25 градуск рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра 5-8 метр. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 7 градуск, ҽынла градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Ԥсҳәы уахынла 8 градуск, ҽынла 4 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Лаҭа уахынла 7 градуск, ҽынла 2 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 4 градуск, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 5 градуск, ҽынла градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 4 градуск, ҽынла 3 градуск ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 4 градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 0, ҽынла 4 градуск ыҟоуп. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 3 градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 3 градуск, ҽынла 4 градуск ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 0, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 2 градуск, ҽынла 4 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уаҵәы амш зеиԥшрахо ала еилыркаауеит иааиуа ианвар мза зеиԥшрахо. Абри ауп иахьазы, абзиараз! Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит.